Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, gewn ni stori am frechdan ben-blwydd. Ti'n cofio Plwmp? Roedd hi'n ben-blwydd ar Plwmp fory, a hoff beth Plwmp am ei ben-blwydd oedd bwyta ei cacen. Bob blwyddyn, byddai'r criw yn cymryd eu tro i goginio cacen pen-blwydd i Plwmp. Llynedd, nath Cyw gacen siocled enfawr. Y flwyddyn cyn hynny, gnath Jangle bentwr o gacennau bach gyda eisin coch a glas. A'r flwyddyn cyn hynny, coginiodd Deryn gacen sgwâr binc gyda chanhwyllau streipiog ar bob cornel. Ond tro Bolgi oedd ei tro 'ma. Sut fath o gacen ti am goginio i Plwmp ar ei ben-blwydd, Bolgi? Dw i methu aros i gael tamed, meddai Triog. Be? Dy dro di yw i goginio'r gacen flwyddyn yma, Triog, nid fi, dywedodd Bolgi wedi drysu. Na, fy nhro i ydy hi flwyddyn nesa. Ti'm wedi edrych ar y negesfwrdd yn y gegin? atebodd Triog. Fe aeth y ddau i'r gegin i edrych ar y negesfwrdd. Ac er mawr syndod i Bolgi, Triog oedd yn iawn. O, mewn ysgrifen fawr, roedd y geiriau, Pen-blwydd plwmp fory, Bolgi i goginio'r gacen. O, na! Be wna i nawr? Does dim cynhwysion i goginio cacen benblwydd yma! Ac mae'r siope i gyd wedi cau ers oriau, meddai Bolgi'n drist. Paid â phoeni, Bolgi. Beth am greu rhywbeth o bethau sydd gennym ni'n barod? meddai Triog. Dyna i ti syniad! Beth yw rhai o hoff fwydydd Plwmp? meddai Bolgi, wedi cael syniad. Wel, mae e wrth ei fodd gyda brechdanau ham, caws a thomato, a dyw e methu cael digon o datws a selsig gyda grefi, meddai Llew. O, a phys slwtsh! Mae e'n caru pys slwtsh! Gwaeddodd Deryn wedi cynhyrfu. Roedd pawb wedi dod i helpu Bolgi i ddatrys y broblem. Tra roedd y criw yn rhestru hoff fwydydd Plwmp, roedd Bolgi yn chwilota drwy gypyrddau'r gegin. Bendigedig! Diolch, bawb. Dwi am greu'r peth perffaith ar gyfer pen-blwydd Plwmp. Os wnewch chi gyd fy helpu. Cyn pen dim, roedd Bolgi wedi rhoi cyfarwyddiadau i bawb. I ddechrau, fe aeth Jangle ati i roi darnau o fara ar blât. Ar ben y bara, rhoddodd Deryn y pys slwdj. Ar ben y pys slwdj, pentyrrodd Cyw'r ham, caws a thomato. Ac ar ben rhain i gyd, gollyngodd Llew lwyed o datws, llwyth o selsig, a llond jwg o grefi. Erbyn iddyn nhw orffen, roedd y criw wedi creu brechdan anferth oedd bron â chyrraedd nenfwd y gegin. O'r diwedd, fe ddaeth y diwrnod mawr. Cerddodd Plwmp i mewn i'r gegin, a dechreuodd pawb ganu nerth eu pennau. Pen-blwydd hapus, pen-blwydd hapus, hip hip hwre! O, diolch bawb! Dwi'n methu aros i gael tamed o ga... Stopiodd Plwmp yn stond a syllu yn syn ar y frechdan. O, waw! Gwych! Fy hoff fwydydd i gyd mewn un lle. Am syniad da! Y gacen, wel, y frechdan ben-blwydd orau i mi gael erioed. Diolch, Bolgi, meddai Plwmp yn wên o glust i glust. I ddweud y gwir, Plwmp, mi nath pawb roi help llaw i greu'r campwaith yma. O'r pen-blwydd hwnnw ymlaen, roedd hi'n draddodiad newydd fod pawb yn coginio brechdan ben-blwydd i Plwmp gyda'i gilydd. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.